Oiroidaba mamlana magiwarini kaininda kaihraba litli machatta magumna Samjimbayada bagum oikraba nungsiba amagi nungsiba magi mafamba Tajadana tingna kiba wanglengi nungita Oiroidaba asamagumna enakatumlare Kalabasu akan mananandi maramda Ninglabasu pukning mananang tabu Karam na oirakiba nangi nungsiba tamusida Fangamda waheigi echena tanik-tanikla Konjelgi suda yongamde mafangda Kamlubadaba nangi mitengi artha Oiroidaba nangi emotion gilamjel Kairaba mafangda lenda na hingli Nang bufanglaba di tap na taising Kiba taja masulenda na leisanu Karidiya muken tukuni mafangkandana Onlengi adungeda honkiba sona Nang egi nungsiba di ekaya nakidre Onja kudinda namsek oinini Oiroidaba ni kangla sulit lipun sisi na tajabagi lang na Ina mahitli Oiroidaba kudong chata ay napauduna Tamoy di awan at okli bawarini Ha ha ha